Саас буоллаҕына ат сүүрүүтэ, чугаһынан ыһыахтар буоллахтарына ыһыахтарга хапсаҕайдары көрөбүт. Ол иһин оҕо эрдэхпиттэн спорт мин тулабар баар. Холобура дьонум хаһыат ааҕалларыгар мин ол хаһыаттан ааҕан бүтэрбит буоллахтарына спорт туун кырыйан иһэбин. Хаартыска буоллун, ат буоллун, туох буоллун Коркин турнирыттан аҕалаатыбыт. Онно мин үлэм тоҕо эрэ эмиэ оннук норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһииттэн аҕаланна. Ол буоллаҕына холобура атка комментатордыырым Ил Дархан бирииһиттэн улахан бириистэн аҕаланна эмиэ. Ол уопсайынан улахан түһүлгэттэн саҕаланар эбиккин. Критикэлээччилэр да бааллар. Ол критиканы төһөптөөхтүк ылыннаххына олус наада дии саныыбын. Тыл өссө өттүгэр саҥарыы өттүгэр мин Александр Васильевич Васильев көрдүгэни олох үрдүктүк тутабын. Миэхэ үлэм бырааһынньык курдук буолла. Сөбүлүүр дьыалабынан дьарыктана сылдьарбыттан олуһун диэн дьоллоохпун. Мин дойдум күүтэр миигиттэн кыайар өрөйүн өрө көтүтэр бинтэлэрийэр салгыҥа мин былааҕым ол туһугар мин Үтүө күннэн күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр 224 сыл бастыҥ спорду сырдатааччыта Симак Терентьев. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн буолуохтун, оннуттан бастатан туран түгэнинэн туһанаммын бу аһаҕас кэпсэтиигэ ыҥырбыккытыгар махтанабын. Оннуттан бу миэхэ бастакы опытым буолар. Дьонтон бары бу спорду сэҥээрээччилэр, Хаха сирин олохтоохторо билэллэрэ буолуоттан үгүстэрэ. Дьону кытта кэпсэтиигэ бэйэм интервьюер быһыытынан олорооччум. Ол гынан оттон бастакы холонуум манна бу студияҕа буолан эрэриттэн долгуйабын даҕаны, оннуттан киһи долгуйар эбит. Оннук да Да, онтон кэпсэтиибит үчүгэйдик аһаҕастык тахсы, оннуттан дьон билиитин, көрүүтүн, билиэн көрүөн баҕарарын барытын тириэрдиэм диэн оттон бигэ эрэллээх кэлэн бэлэм олоробун тон. А так былааны биһим биле эйигин наар көрө ситэ биир эйгэҕэ үлэлиир дьон буоллахпыт дии, сырдатар, иһитиннэрэр эйгэҕэ, онуохуттан бэйэ-бэйэни билсэр, хайыыр, бииргэ үлэлэһэр эмиэ бу олус наадалаах диэн саныыбын. Ааскы били бэйэҕэр таһаарбыт этим дии социальный сетька дьэ холонон көрөбүн дуу ким миигин ыҥырыай тахсаппын эппит диэҥин эппиккин оромно миэхэ били скриндаан ыыппыттара. Ону мин эйиин уруккуттан бэйэм кэтээн көрөр буоламмын эмиэ кэрэхсиир буоламмын бэккэ сөбүлэһэн кэлбиккэр махтал. Онтон маннык кырдьык түгэн тосхойбутуттан бэйэм эмиэ олус үөрэбин. Дьэ, бэйэҕин баһаалыста билиһиннэр, мин оннооҕор били дьиҥнээх ааккын били бүгүн биллим дии Серафим диэҥин хэрээр этим буллаҕа дии. Хантан төрүттээххиний, ханна үөрэммиккиний, туох идэлээххиний, баһаалыста. Бэйэм Серафим Терентьев диэн буолабын. Үгүс киһи буллаҕына Симак диэн мин дьиҥнээх аатым дии сылдьаллар ол гынан барта дии. Доҕотторум, чугас дьонум, онно спорду үгүрээччилэр бэйэлэрэ иҥэрбит ааттара буолар. Онтон аат курдук ылынан сылдьар буллаам дии. Симак диэтэхтэринэ биир истэҕин. Холобура, докумуонунан аатым дьонум иҥэрбит ааттара Серафим диэн буолар. Бэйэм буллаҕына 1995 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас Хара үтүө түөлбэтигэр үлэһит туруу дьоннордоох сиргэ төрөөн күн сирин көрөммүн, Серафим диэн ааттанаммын, Терентьевтар дьиэ кэргэннэригэр төрдүс уол оҕонон күн сирин көрбүтүм. Оннуттан бииргэ төрөөбүт биһи төрдүө буолабыт. Үс убайдаах этим, Токомойох иһин икки убайым күн сириттэн күрэммиттэрэ. Билигин үһүс убайым буоллаҕына Краснодарскай кыраайга Краснодар куоратыгар бу бу муус муус устар 26 күнүгэр Лавли Бой диэн сахалар аттарын сүүрдээри онно кини тренер быһыытынан сахалартан биир бастакынан диэххэ дии Россия таһымыгар тренер быһыытынан үлэлээн кэккэ ситиһиилэрдээх оннуттан кини буоллаҕына Николай диэн буолар үһүс убайым иккис убайым буолла Александр диэн этэ уонна улахан убайым Анатолий Ити курдук оннуттан Түөрт уолаттар этигит Төрдө түөрт уолаттар этибит. Оннуттан ийэм буллаана күн күбэй ийэм аата Любовь Николаевна девичья булла Лукина диэн. Оннуттан бу кини 1983 сыллаахха бэтэринээринэн ананан Мэҥэ Хаҥалас Харатыгар кэлэр. Оннуттан мин аҕабын Александр Карловиһы көрсөн, билсэн харахтарынан хайҕаһан ыал буоланнар да бу түөрт оҕону күн сирин көрдөрөннөр, этэҥҥэ атахтары туруорунна күн бүгүнүгэр дылы биһиги сүүрэ көтө сылдьабыт, үлэлии-хамныы сылдьабыт, оннуттан дьоммут үрдүк аатын күүскэ ааттата сылдьабыт диэн тус бэйэм оннук сананабын. Кинилэр мин таҥараларым буллаа дии холобура. Оҕо эрдэхпиттэн холобур оҥостон улааппыт дьонум дьонум буолаллар. Онтон аҕам Александр Карлович бэйэтэ 1953 сыллаах улахан дьиэ кэргэн бастакы оҕото буолар. Оннуттан дьэ кини үлэни өрө туппут киһи. Бу холобура хара сааһырыар дылы олох трактор тимир көлө диэни толору баһылаабыт киһи буолар. Онтон кыра сылдьан. Киһи элбэх киһи эр бэрдэ уол уола хааннар барыттан аҕаларын батыһаннар бараллар булла дии ону аҕамын батыһаммын куруук наар тыраахтар иһигэр олоробун оттоһо барабын дигинэ оҕо курдук оонньуу хаалыахха хаппыта гынан оттон киһи иһин биир интэриэһиргээн кэрэхсээн бара турар оннук сылдьаммын аҕабынаан оттон үрдэ элбэх бириэмэни атаарар этибит оҕо сааһым буллаҕына барыта хара нэһилиэгэр ааспыта Үрдьүҥэхтээх алааһыгар оттон миигин чугас билэр дьоннор өйдүүр буолуохтаахтар онно дьэ Симон Ньүһүлэр буллаҕына ыһыы-хаһыы үгүс оҕо барыта оттон оҕо эрдэхпиттэн кистээбэккэ эттэххэ арый лидер соҕуспун доҕотторбунаан сылдьан көҕүлээн тугу эрэ гынаан диэбит курдук дии ол иһин буллаҕына оҕо сааһым олус үчүгэйдик ааспыта оҕо оҕо курдук улааппытым туох да итэҕэһэ туга суох оннуттан туга суох итэҕэһэ суох диэбит оҕо курдук наһаа үчүгэй дьоллоох оҕо сааһы бэлэхтээбиттэрэ төрөппүттэрим оннуттан биир түгэни ахтан аһарыахпын баарабын ийэм олус туох Тиэххэ айылҕаттан маннык бэйэтэ күүстээх, уохтаах оҕус эбит диэн бу кэнники санаан санаан көрдөхпүнэ оннук курдук эбит. Тоҕо диэтэр мин 4-5 сааспар сылдьаммын ол ийэбин батыһаммын аҕам баран хаалар эрдэ сарсыарда биэстэргэ алталарга оттуун онно бараалар тыраахтар тыаһын истэн эрэ хаалаан таххан сүүрэн олорсооруммутун онно суола хойбут буолар диэбит курдук дии. Онно буоллаҕына хаалаалабын онно дьиэҕэ Убайдарбын кытта хааллахпына убайдарым биллэн туран миигин илдьэ сылдьыахтарын баҕарбаттар. Кинилэр эмиэ сүүрүөхтэрин-көтүөхтэрин баҕараллар, барыахтарын-кэлиэхтэрин баҕараллар. Онно ол мин буллаҕына кинилэргэ кутурук буолан иһин сылдьыстаҕым дии үс үс түөрт сааспар дылы. Онтон буллаҕына убайдарым оннук сылдьаллар. Онтон буллаҕына биир түгэни олус диэн өйдөөн хаалбытым. Ийэбинээн тустаах диэн сайылык баар ити чугас хараттан. Ол гынан баран иһин киһи хатыы хаамтаҕына хаамыылаах оҕус буолар. Биирдэ ийэм илдьэ бардаҕа дьэ. Онно бэтэринээрдии сайылыкка субан сүөһүлэри оттон прививкалыахтаах, туҕайыахтаах туһалаах тугу гына Били кэрийэллэр дии. Кэрийэллэр бу. Үлэтин бэрээдэгинэн барарыгар барыстым. Онно иһин хаамыыны хааман түһэн бараммын, сыыры түһэн бараммын, онно аһылайааллым, оҕо киһиттэн биллэр буллаа дии хаппырыстаабытым буолуо. Ыал кыра оҕото буоламмыттан олох атаахтаппатахтара диэбэппин, олус үчүгэйдик атаахтаталлар этэ. Оннуттан ийэм сүгэн барар да миин. Ол хайылыкка дылы биһи бу дэриэбинэттэн Дьэ бу олох сыстарбат буоллахпа 4-5 километр баар буоллаҕа дьэ оннуттан тыа быһыынан бараҕын олох көнө остуол ньуурун курдук көнө суол буолбатах буоллаҕа оннуттан ийэм оннук маанылаан улаатыннардаҕа дьэ миигин уонна оннук соһон дьэ барбытын күн бу олох күн бүгүнүгэр дылы кырдьаҕастар көрүстэхтэринэ инньэ дии санаталлар оо дьэ олох кыра сылдьаҥҥын ийэҕэр сүктэрэҥҥин ийэҕин хордуур да этин дьэ аны буллаҕына маҕаһыыҥҥа киирэн баран эмиэ холобура Ону маны ылыаххын баҕараҕын минньигэс, хакалаат диэбит курдук. Ону ол хакалаат ылбатахтарына ытыыр идэлээбиппин. Ону ол ытыырбын эмиэ күн бүгүнүгэр дылы бу нэһилиэгим олохтоохторо бар дьонум олуһун диэн күүскэ ахтаһанаан аараллар. Олох санат да санат буолаллар. Уонна оттон оҕо-оҕо курдук буорга күөлэһийэн диэбиккэ дылы да бадарааҥҥа буккуллан улааппыт оҕо буолабын. Олох хара уулуссатыгар бэрэлии-бэрэлии Эни миискэ хаппахтарын ийэ соһор идэлээх этим. Аны тоҕо ол оннук толкуйдаан анньыырым эбитэ буоллар, олох билбэтим. Тэннук маннык алдьаммыт билисипиэт иин көлүөһэлээх эрэ уонна уруулара баар ону үтө-өтөбүн хайдар этим. Билиэ хайдар анаатаххына ото кэмэ оннук буолуо дии. Оонньуур да буолуо буолуоттун. Онно холобур Элбэх имеется в виду. Дэриэбинэбит арый кыракый билиин. Холобур 1300 киһилээх, онно буллаана чугас-чугас олорор буллахпыт дии. Ону 2-92 сыллаах уолаттар миигиттэн аҕалар буллаа мин олох кыракый 5 саастаах ырыттахпына арай сүрэкэлии аһарыттаҕым дьоннук маннык ыллык курдук баара икки олбуор икки ардынан онно ол бэрэлии аһарыттахпына бастакы доҕотторум буллаа дии Виктор Сипсеп уонна Вова Лукин диэн уолаттар буллаҕына сүүрэ сылдьарбын көрөллөр кинилэр саастыылар буллаа дии ол эмиэ тугу эрэ толкуйдаан онньуу олороннор бу тоҕо сүүрэ сылдьар диэннэр ыҥыра ыллахтара диэн ыҥыра ылан бараннар тиийэн онно татуу билсиспиппин иин өйдөөппүн олох кинилэри бу киһини өйдүүр буолуохпуттан билэбин ол доҕотторум билигин күн бүрүгэр дылы сибээс тутабыт олус истинник кэпсэтэбит онно буллаана ол бастакы билсиһим бастакы доҕотторум ол курдук буолла оҕо ааспар Маҥнайгы кылааска кэтэнчэкки сыллаахха киирбитим. Биһиэнэ хара спортивнай лицейэ диэн этэ. Ол иһин интернаттаах, араас сахабыт сирин муннуктарыттан элбэх оҕо кэлэн үөрэнэр. А, Б иннин ылаалара болу. Ити буллаҕына. Номнуо төрдүс кылаастан кэлии оҕолор кэлэн барбыттар, онуттан кэлии оҕо диэн туораппакка эрдэттэн өйөөн, ким эрэ үөрэҕэ мөлтөх буолла үөрэҕэр көмөлөһөн, холобура контрольнай үлэлэриин буоллахтарына маннык арый быһаарсар оҕо арый оттон арый мөлтөх соҕустук бытааннык өйдүүр оҕону кытта олоронгун көмөлөсүһэн биэрэҕин итинник курдук 11 кылааспытыгар дылы биир кэлим экзамен туттарыахпытыгар дылы ол оннук системабытын хаһан даҕаны ыһыктыбатахпыт онтон күн бүгүнүгэр дылы кылааспытынан эмиэ олус үчүгэйдик сыһыаннаахпыт көрсөбүт бары бэйэ-бэйэбитин билсэбит ким эрэ кыһалҕа түбэстэҕин оттон биир көмөлөсүһэ дьаппыт онтон Сергеева Надежда Кимовна хомойуох иһин онус кылааска киириибитигэр суол сааххалыгар түбэһэн эмиэ хуорума холуна хаалар онуттан биһиги соһуйан хааллахпыт оҕолор. Иккис ийэм Биир, кэриэтэ аа, кэлэн. иккис ийэбит кэриэтэ ону биир сарсыарда ийэм кэлэн эппитэ. Утуйан туран оттуу бараарартахпынан учууталгыт оннук суол хааккалыгар түбэспит үһү. Оннук буолбут диэн онтон соһуйа ааллым уонна олорон эрэммин толкуйдаатаҕым чэ сарсыардааҥҥы аһылыкпар олорон оҕолорбун түмэн то дьонугар баран тугу эрэ көмөлөһөн Эн биир болҕомтобутун ууруохпутун наада бу биһи учууталбыт диэммит. Онно улахан оҕолор булахаччы. Улахаттарбыт, онустарбыт онтон мантан үптэнэн дьоммутуттан даламмыт бырахсыаххайын диэн буолбута. Бу кылааспар туох эмиэ лидер этим. Староста этин да? Старостабын, лидербын, оскуола президенинэн буола сылдьыбытым, тэнник тохтоох баайдым оскуола сылдьан. Онно буллаана Икки илиилээх этим диэххэ. Уҥа илиим буллаҕына Света Плотникова, хаҥас илиим булла Иванна Афанасьева ти кыргыттар булла дии. Кыргыттарын эмиэ иһин доктор адьаха буолааччылар. Ону дьэттэн оннук курдук кинилэри кытта сөбүлэстим, маннык-маннык гыннахпына хайдаҕый, отто бэйэбит төһө ким төһөнү кыайарынан диэн. Наһааннык ол элбэхтии тыһынчалыынан иһин барахсыбатахпын. Тэһин кыра бэйэбит болҕомтобутун ууран, тиийэн көмөлөһөн, карта хомуйсан да, оннук курдук тиийэммит учууталбытын кытта быраһаайдасыбыппыт. Оннуттан иһин биир саха иһирин туомун үөрэтэр культура уруога эмиэ баар буолла. Ол ону тутуһаммыттан буолбут буоллаа дии. Оннук курдук онтон буллаҕына биһигини эдэр учуутал Григорьева Юлия Юрьевна ылбыта. Онуттан биһиги бастакы кэмҥэ хайдах эрэ ыһылла сылдьыбыт. Кылааһынан олох бу учууталбыт бараалан хайда эрэ үрүө-тараа барыы буолбута. Онтон үөрэх чааһыгар директор холбуйааччылар, аһастаах учууталларбыт ыҥыран ылбыттар оттон арый бу кылааска инники күөҥҥэ сылдьар лидер соҕус оҕолор ыҥыран ыланнар этэллэр буллаа эһи буллаана бу эдэр учуутал ойуоххутун наада кини бастакытын үлэлии сылдьар опыта суох оннуттан оннуттан бэйэҕит эмиэ эппиэтинэһи ылынан дииллэр буллаа дии тоҕо диэтэр экзамеҥҥа кэллэ бастатан туран оннуттан эһиги олус үчүгэй кылааскыт түмсүүлээххит учууталгыт үрдүк аатыгар көрдөһүү быһыытынан диэбиккэ дылы да онтон өйдөөбүппүт оннук курдук түмсүбүппүт учууталбыт тула түмсүбүппүт оннуттан эдэр учууталы өйөөммүт биһи бастакы выпустар буоллахпыт киниэхэ ол гынан маата хара оскуолатыгар биэһэн хас эрэ выпустарбыт билигин доҕотторум да буоллун бу спорду үгүрүйээччилэр холобура ааттара суоллара олус өйдүүгүн хас сыллаахха кими кыайбытын хайдах өйдүүгүнүй дииллэр оннуттан билигин Өй сибиэһэй эрдэҕинэ диэбиккэ дылы да, ити биһиги убайбыт Александр Васильевич Васильев көрдүгэн көрдөрөр, биһиэхэ үтүө холобур холобура барытын суруна сылдьар. Оннук курдук мин эмиэ холобура өйбөр тутуу ити ийэбиттэн кэлбит дии саныыбын. Ийэм олус кинигэни ааҕарын сөбүлүүр этэ бу хара библиотекатын хаста-хаста ааҕан бүтэрбитэ буоллар олох иллэҥ кэм эрэ буоллар дьыалатын оҥороххор түргэнник сүөһүтүн аһын дьаһайаххор уонна иллэҥ кэмигэр таах олорбот кинигэ ааҕар эбэтэр хаһыат ааҕар хаһыаты кырыйабыт итини ийэм иҥэрбитэ диэммин эттэхпинэ олох сыыстарбатым буолуо Дьиэҕэ оччо барыта кинигэ этэ дьиэ. Билигин да баар. Өтөхпөр онно барыта сааһыланан турар. Онно ол кинигэлэрбин кэнники оттон сааһылаан үчүгэй баайы долбуур оҥордохпуна уурталаан кэмиттэн кэмигэр көрө сылдьыам диэн оттон эрэннэрэбин бу бээбэр. Дьиэҕит библиотеката буллаа төрөппүттэргэ кууспут. Төрөппүт ийэм баайа дуола буллаа дии чуолаан. Онно буллаҕына холобура ол дьиэбитигэр ааҕан бүтэрбит кинигэлэрбитин библиотека бэлэхтиир идэлээх этибит холобура эмиэ үтүө дьыала курдук да тиийэммит да биһиэхэ ааҕыллан уже дьиэ аҕам ааҕар ийэм ааҕар онтон убайдарым ааҕаннар миэхэ кэлэр оннуттан халкы онно тоҕо быыллыйа сытый диэбит курдук дьоҥҥо туһалаатын диэммит библиотека биэрэр үгэстэрдээх этибит. Бэйэбин өйдүөхпүтэ ол ийэм үтүө холобурунан библиотекаҕа сылдьар идэлээтим. Дьарыктанным, дьарыктанан бүтэн бараммын ийэбин иҥ күүтэр этим. Библиотекаҕа көрсүөхпүт, итиннэ сарсыарда кэпсэтэҕим. Ону тиийэн библиотекаҕа энциклопедияны уруһуйдары көрөҕүн, онтон тугу эрэ интэриэһиргиигин, туһалааҕын хайыыгын. Онно спорка сыстыы өттүгэр эмиэ киириэххэ диэн кыйаҕай. Онно буллаҕына ити начитанна сөттө ийэбиттэн бэриллибит диибин, спорка сыһыары буллаҕына аҕам өттүттэн киирдэҕэ дии. Аҕам бэйэтэ ол этэн аһарбытым курдук туруу үлэһит киһи, тырахтарыыс, үйэтин сааһын тухары олох тыраахтары толору баһылаабыт киһи, Терентьевтэр аҕа уустарыттан мээнэҕэ даҕаны механизатордар династиялара дэммэт, эһэбит Карл Сэмэнэбис саҕаттан уолаттарын алта уола алта уоллааҕыттан биэһэ тыраахтарыыстар. Онтон тустуу киэҥ аартыгар хайдах тиийбиппин да билбэккэ хаалбытым, аҕабын кытта куруук саас буоллаҕына ат сүүрүүтэ, чугаһынан ыһыахтар буоллахтарына ыһыахтарга хапсаҕайдары көрөбүт. Ол иһин оҕо эрдэхпиттэн спорт мин тулабар баар. Дьиэбиттэн аҕыламмыта. Оннук курдук оттон аҕабынаан бэһис биэс сааспыттан ат сүүрүүтэ буолла да олох этэргэ дылы кутурук курдук батыһан барар этим. Убайым ат сүүрдээччи буолан ол эмиэ онно барабын. Ол иһин интэриэстээх буоламмын күн Дьөһөгөй оҕотугар сүгүрүйэбин күн бүгүнүгэр дылы. Оннуттан бу уолаттарга билигин эмиэ ыкса сибээстэһэммин ат сүүрүүтүгэр олох чугас сылдьабын итиннэ тиийиэхпит. Аҕабынаан буллаҕынаттан аҕам миигин тустуук оҥоруон баҕарбыта. Онуттан ол баҕа санаата толору туолла диэхпин баҕарабын. Онон аҕабынаан хаастаахтар буллаа дии. Кинилэр миигин түрдэннэрин ааһан баран оҕолоннохторо дии. Аҕам билигин баар. Оһох, иккиэн оһохтор күн көлөммүттэрэ. Аны аҕам буллаҕына тустуук оҥоруон баҕарар, ийэм буллаҕа үөрэх өттүнэн бардын диир, ол гынан баран спорду үөрэҕэ дьүөрэлээтэххэ ситиһиэ эмиэ кэлиэн сөп диэн өйүгэр баар этэ. Ол гынан баран ийэм маннык диир этэ. Биһи эйигин кыыс оҕонон кэтэспиппит диир этэ. Ол иһин ханна эрэ ийэбинээн чугас баайдым. Барыта уолаттар буллаа дии. Дьиэҕэ биэс эр киһини аһатан, таҥыннаран, дьаһайан сырыттаҕа дии. Ол иһин ийэм буллаҕына, инньэ диэтэҕинэ, эс хайдах уол буолбутун үчүгэй батта диибинэ. Но мин дьиэҕэ ол кыыс үлэтэ, бу ийэм үлэтэ диэн хаһан даҕаны тохтоон турбатаҕым. Ийэм эттэ, ол аата сокуон диэбит курдук. Аҕам эмиэ сарсыарда сыал-сорук туруоран барар, маскын, муускун дьаһайар, мин үлэлии бардым, от тиэйэ бардым, син биир ырааҕынан айанынан сылдьаллар. Оччолорго ус маайанан иһэ сылдьаллар. От тиэйэн илдьэллэр. Дьэ ити бэйэҕэр төннөр буоллахха, ол спорт школаҕа иһин бир хайысхан оччоҕуна наар тустуу этэ диэ. Ханна ханна дьэ күрэхтэспиккиний, ханна бу кыаххын холонон көрөр этигиний? Так, ити буллаана тустууга аҕам тустуук оҥоруон баҕарар диэн эттим дии. Оннук курдук миэхэ эмиэ холобура ыйытык турбута. Бастакы кылааска киирэрбэр маннык тренердэр кэлэннэр оҕолору талаллар, физкультура уруогар кэтээн көрөллөр. Ону ол убайым ат сүүрдэрин иһин мин хайдах эрэ ат сүүрүүтүгэр ол 5 сааспыттан сылдьарым быһыытынан ат сүүрдүөхпүн баҕарар этим. Жокей быһыытынан. Жокей быһыытынан сүрэхтэниэхпин баҕарар этим. Аттарга, оттон маны Дьөһөгөй кута күүскэ киирбит эбит миэхэ оччолортон. Ат сүүрдүөхпүн баҕарар этим, ат мииниэхпин баҕарар этим. Ол иһин тустуу уонна ат икки ардыгар бэйэбэр ыйытык тураалбыта, ону аҕабыттан ыйыттаам дьэ. Мин ат сүүрдээччи буолуохпун баҕарам диэн биир үтүө күн туран кэлэн бараммын. Эн ат сүүрдээччи буолбаккын, миэхэ аҕам эппитэ диир. Ол Карл Семенович уолугар эппит эбит. Эн өскөтүн элбэх уолланар түгэҥҥэр биир уолгун Дьөһөгөйгө сыһыардахха сөп буолуоҕа уонна атын хайысхаҕа эмиэ уолаттаргын бу бэйэн оҕолоргун хайаатар даҕаны хайаа диэн ыыталаа диэн эппит тылын толорон буллаа дии. Ол иһин тустуук буолаҕын диэбитэ. Ол иһин хайдах гыныахпыный миэхэ быыбарым да суох буолла. Ол гынан баран бастакы кылааска ол тала кэлбиттэригэр тустууга киирдим. Бастакы тренерим Захаров Андриан Аркадьевич. Кини дьарыгар истэр буллаам дии. Ол аҕаһаастаах табаарыстарым кэпсииллэринэн оо дьарыга ынырык үһү Андриан Аркадьевич. Олох шпагат олорбот буоллаххына күүһүнэн манна баттаан баран олордон кэбиһэр үһү, растяжканан нукканар үһү диэннэр. Оо олох хайдар куттана-куттанабын тиийбитим. Олус сымнаҕас киһи, киһи быһыытынан сэмэй, бөҕө киһи. Аны ол тиийдэҕим дии куттана-куттанабын. Тиийэн бараммын мин тустууга киириэхпин баҕарабын диибин кып-кылгас баттахтаах этим оччолорго. Мантан өссө кылгас. Мантан өссө кылгас баттахтаах тиийэн кэлэн бараммын тустууга киириэхпин баҕарабын, ол дэбэт. Убайдарын дьарыктыы сылдьыбытым. Убайдарым эмиэ иһин күүскэ тустаһартахтара улуус да республика да таһымыгар. Ол гынан баран олох уола ыйыытынан кинилэр тустууларын тиһэҕэр дылы тириэрдибэтэхтэрэ. Онтон дьэ курдук дьарыкка сырыттым. Бастакы оттон тренер билсиһиннэриитэ дьарыкка мэниктээһин бу. Оҕо ол курдук мэниктээн хаалаатыбыт. Онтон дьарыктык киһин күүстээх дьарыктарга ол кырдьык дьэ шпагаппытыгар иин киирдибит. Дьэ тиэ шпагатка. Хаама куттанарым ол. Аны шпагат олордон көрдө. Оҕо сылдьан эмигэһим эмигэһин һин биир баар бу. Оны шпагат олордубут хайаатыбыт онтон Хадара биир кылааспыттан уолаттарым атын-атын көрүҥнэргэ барааллар. Ол иһин хайдах оҕотохсуйан, муунтуйан улахан уолаттары кытта паараҕа тураҕын. Ол иһин эчэ атын көрүҥү боруобалаан көрөр эбиппин диэммин Интайса сыл аҥара дьарыктанан бараммын сүүрүүнү боруобалаан көрбүтүм. Сүүрүүгэ тиийэммин икки күн дьарыктанан ба олох миэнэ буолбатах эбит диэн тута сэрэйбитим. Онтон эмиэ тустуубар төннөн кэлбитим. Ону ол тренерим Андрей Аркадьевич олох маннык күүскэ эт-тээт буолбатах кэл, дьарыктан, хайа, бу муна-тэнэ сылдьар бэйэтэ дьэ толкуйдаама кэлиэ. Ыстаныыга да киирэн дьарыктанан көрбүтүм. Спортивнай лицей ба. Араас көрүҥ барыта баар. Онтон туохха эмиэ тиийэ сылдьыбытым. Боксаҕа эмиэ тиийэ сылдьыбытым. Иккис, үһүс кылааска Василий Егоров онно эмиэ хаҥа хаҕылыы сылдьар тэҥҥэ дьарыктанан хаҕылаабыппыт. Онтон икки күн боксаҕа сылдьан бараммын күүскэ оккулла, мунну хаана таххан, бокса диэн оттон эмиэ киирсии буолла дии. Ол иһин киирсэн көрөн бараммын чэ бу миэнэ буолбатах эбит диэн мин олох тута өйдөөбүтүм уонна тустуубар төннөн кэллэм дии. Тустуубар төннөн кэлэммин хапсаҕай көрүҥүн олус сөбүлээбитим оҕо эрдэхпиттэн чэпчэки буолла. Ол иһин оннук курдук 11 сыл тустууга уһуйуллан Захаров Андрей Аркадьевичка төрдүс кылааска ылар бэһис кылаастан миигин Яков Яковлевич Филиппов ылар, Гаврил Сергеевич Игнатьев эрчийэ сылдьыбыта, Константин Егорович Колесов эрчийэ сылдьыбыта, ити курдук оскуолабын бүтэриэхпэр дылы өссө Тастыгин Аркадий Николаевич кэлэ сылдьыбыта. Ол иһин буоллаҕына тустууга күүскэ умсугуйан киирбитим, олус сөбүлүүр этим. Туох баар тустууктар баалларын барытын кырынан, хурунан, барыта ол туохтарын докумуоннарын барытын наһаталлар билигин даҕаны хараллан. Онугабын тиийэн көрдөхпүнэ хайдах эрэ оҕо ааспат төннөн ылабын. Биир күн харахпар иһимэн олороммут кумааҕы тустууктары кырыйар этим. Уонна дьэ маннык турнирна сетка оҥорон Европа чемпионата, Олимпийскай оонньууга оҥорор этим. Онно улахан тустууктар бары бааллар. Роман Дмитриев, Осип да Михайловтыын тустан ылыан араас көлүөнэлэри барытын ситимнээн оннук оонньуур этим. Оннук аралдьыйан ол холобура дьонум хаһыат ааҕалларыгар мин ол хаһыаттан ааҕан бүтэрбит буоллахтарына спорт туун кырыйан иһим. Хаартыска буоллун, ат буоллун, туох буоллун араас көрүҥү барытын ылан онно дьэ ол ону ылалым. Ол оннук умсугуйан киирбит эбиппин спортка. Онно та ол тустууга бастакы ситиһиилэр бастакы иккис кылааска олох марылаччы тыыр этим хоттордум даҕаны. Хотторорбун олох сөбүлээбэт эбиппин баһанаатахпа күн бүгүнүгэр дылы ол тугум олох хордуур миигин. Араас эйгэҕэ туох баар буоллун, викторина буоллун, конкурс буоллун кыайтардахпына олох бастакы санаабар кыһыйабын, ынырыктык ол гынан бааттаһын биир буолбут буоллаҕа эрэ диибин. Гынан баран олох кыайтарыахпын баҕарбаппын. Ити хантан бэриллибитин билбэппин. Ийэм эмиэ ону хайыы сатыыр этэ, көннөрө сатыыр этэ, аҕам эмиэ көннөрө сатыыр этэ. Ким эрэ кыайар, ким эрэ кыайтарар диэн быһаара сатыыллар этэ. Ол гынан барда ньоҕой буоламмын ол икки сылга тостубакка, үһүс кылааска бастакы мэлээрбин уол табаҕа иһэригэр Сокол Бурнашов диэн ытык киһи аатыгар турнирга түөрт киһиттэн үһүс буоллум. Дьэ, бута киирсилэр ааспын онно. Дьигинэн бастыахпа сөп этэ. Ол гынан баран биир сыл аҕа уолаттар, ону оҕо һырыттахха саас дьахайын билэр дии. Ону ыйааһыным миэнэ уҥуоҕум ыйааһыннаабыта дуу, оҕордахпыта ыйааһыннаах оҕус этим. Ону буоллаҕына хас киилээбитэ буоллар, хүрбэ аҕыс син киилэ буолуо дуу, 30 киилэ этэ дуу, үһүс кылааска. Тренербынаан ону ол күрэхтэһиигэ суолга туран бардыбыт. Оччолорго техника аҕыйах. Куоластаан дии. Куоластаан. Оччолорго Ону тренерим күрэхтэһии буолар диэтэ, атын оҕолор барбаппыт диэтилэр. А баҕалаах мин эрэ буолан хааллым. Олом медаль Саамай баҕалаах эн А медаль ылыахпын баҕарабын, убайым медалларын иин тиийэммин көрөн баран турабын. Ийэм буллаҕына эмиэ спортка сүрдээх сыһыаннаах, ол медалларын көрөн бараммын сүрдээх ымсыырар этим. Бу дьиэбэр мин медаллаах хайаан да кэлиэхтээхпин, дьарыктанар аайы этим. Та иһин кыһалламмын дьарыктанаммын ол күрэхтэһиигэ тиийэн түөрт киһиттэн үһүс буоллум. Оо, онно ол медальбин олох. Пьедесталтан хайдах курдук түһүөхпүттэн устубатаҕым, дьиэбэр кэлэн бараммын чуть ли кэтэн эрэ утуйбатаҕым. Олус үөрдүм, олох киэн туттаммын, олох маннык тиэрэ хаамаммын дьиэбэр киирэн кэллэм. Дьонум үөрүү бөҕө, ийэм үөрэн-көтөн, эски буһардаах хайаата дьэ кыайдаххына маннык көрсөллөр эбит диэммин өй кэллэҕэ дии. Оо, дьэ, чоҕуна үчүгэйдик дьарыктаннаххына, бу бастакы мэдээли боруонсаны ылбыккын, үрүҥ көмүс диэн икки, сиин диэн чэһин баһаарын этэллэр Онно аҕам эттэ, сыал-сорук курдук биир эрэ тыл эттэҕэ дии. Онтукам хайдах эрэ күн бүгүнүгэр дылы сылдьар. Эн бу холобура үһүс миэстэлэммиккин ол аата ситэри дьарыктамматаххын, өссө дьаныардаахтык дьарыктаннахха эн куруутун кыһыл көмүс ылыаҕын. Ол гынан баран кыайтардаххына хаһан баҕарар кыыһырбат буол, бээҕэр түмүктэри оҥоһун уонна иннин хоту баран иһиэхтээххин. Биир сиргэ тохтоомо, бэһээҥҥинэн олорума, инникини толкуйдаа уонна бара тур диэн этэм истэҕэ дии. Ол онуганан күн бүгүнүгэр дылы тутуһан сылдьабын, ол иһин бастыгы медаль онно кэлбитэ, бастыгы ситиһиим ол баар. Ол гынан баран дьэ кыайтарыылар кэнниттэн ытааһын үрдээх буолааччы дии. Ол оннук видеолартан хомойуох иһин билиэм охторбо. Билиим бу үйэ балысханна хайдан турар кэмигэр тустан хаҕалаабытым буллар ол ытааһыннар да элбэхтэ кадрга киирбит буолуо этилэр. Олох да күнү дьардым. Түһүлгэттэн, көбүөртэн таххан барыахпын баҕарбат этим. Этэргэ дылы тренерим олох илиитигэр көтөҕөн таһаарар этэ. Олус күүскэ бу хайда эрэ тренер киһи, уһуйааччы киһи талаана онно сытар баҕаах. Оҕо бу баҕалааҕын уонна кини айылҕаттан айдарыылааҕын бу тустууга сөпкө хайдах туһаныахха сөбүн айдары өтө көрөн илдьэ сылдьыбыта. Олох хайыыр этэ маннык кэпсэтэр этибит, ырытыһар этибит. Аны ыйытар этэ, хотторон таҕыстахпына. Ытаан уоскуйбуппун кэннигин. Тоҕо хоттордуун, хайдах балаһыанньаҕа хоттордуун иин. Ону кини наар куруук секретарьдыыр этэ күрэхтэһиигэ. Ол иһин хороҕор аттыбар суох буолаалар. Ону хайдах эрэ мөккүөрдээх түгэннэргэ эмиэ хотторон таххан хаалаҕын диэбит курдук кыһыйаҕын. Ол гынан баран ол үчүгэй баайтык ырытан Хадar маннык миигин тэйиппэтэх киһи диэбит курдук сыһыаннаах этэ. Атын оҕолор. Бэйэтин тактиката буолуо тренер быһыытынан. Оннук курдук онто бастакы медаль кэлиититтэн мин дьарыгым биллэ уларыйбыта диэн этиэхпин баҕарабын. Өрө таҕыста, удан дьаныардаахтык. Өссө медаль ылыахпын баҕараммын, миэхэ нууччалыы эттэххэ мотивация, кынат курдук буолла дии. Билигин мин саҥарар, иҥэрэр, сырдатар үлэҕэ сылдьабын дии. Ол бастакы олуга Оскуолаҕа бэриллибитэ. Миигин саха тылын уонна литературатын учуутала эдьиийим Елена Карловна Туроева уонна ити билигин Нюргуяна Егорова диэн саха көрдөрөр иһитиннэр компания үлэлиир суруналыыс баар дии. Кини ийэтэ Софья Гаврильевна Егорова этилэр. Кини саха тылын учуутала Кини саха тылын уонна литературатын культура үөрэҕин эмиэ биэрбиттэрэ. Ол онно буллаҕына кинилэргэ мин бастатан туран махтаныахпын баҕарабын. Эдьиийим Елена Карловна миигин бу быраатым диэн хаһан даҕаны өрө туппатаҕа. Олус ирдэбиллээх учуутал этэ. Ону Хара орто оскуолатыгар үөрэммит оҕолор бары билэллэр. Тоҕо диэтэр кини олох маннык кып-кыракый букваны да сыыһа суруйуу баар буоллаҕына, биэһи ылбаккаан түөрдүлаан. Мин холобура киниэхэ биэс сыананы ылбытым олус олох ахсааннаах. Билигин тарбахпынан көрдөрөрбөр 5-6 эрэ төгүл оннук биэс сыананы ылбыт буолуохпун сөп. Куруук түөрткэ. Билэрин билэҕин, ол гынан баран тэ каллиграфия өттүгэр эмиэ олус ирдэбиллээх буолар да. Уопсайынан чорбоппокко үөрэппитэ дии. Чорбоппотоҕо. Онно то хаамай ол билиини көрүүнү тыл өттүгэр сөптүк хаҥарарга биэрбиттэрэ диэн дакылаат ааҕыыта. Алтыс кылаастан күүскэ умсугуйан, чинчийэн олоҥхону Эрчимэн Бэргэн диэн олоҥхону чинчийэн бараммын бу инникигэ хардыы конференция буолааччы дии. Ол онно эмиэ ситиһиилээхтик кыттааччыбытым, лауреат, дипломант буолааччыбытым. Стендэ бөҕөтүн оҥорон дии. Стендэ бөҕө оҥорон дьэ олох маннык күннэрэ ол Елена Карловна дьиэтигэр тиийэммин кэпсээн, ону Бэлэм буолбуппун да суох таа чытыырын ааҕабын, онтон ийэбэр кэпсиибин, ийэбэр кэпсиибин, ийэм буллаҕыныттан иһин биир үчүгэй диирэ биллэр буллаа. Диэттэн кириитикэни иһин биир этэр, онтон учууталбар Софья Гавриловна оскуолаҕа кэпсиибин, онтон Елена Карловнаҕа ирдэбиллээҕинэн эбээстээн тиийэммин дьиэтигэр хоно сытаммын эдьиийбэр чэй иһэ-иһэбин тура-тура сотору-сотору кэпсээммин ол ситиһиилэр кэллэхтэрэ. Ол оннук ситиһэргэ эмиэ Барыта үлэттэн-хараттан кэлэрин онно үөрэттэхтэрэ ирдэбиллээх буоланнар. Ол иһинтэн оскуолабын... Аман өскүн уна этэн Аман өс туһунан этиэхпин баҕарбытым. Аман өс диэн эмиэ Мээх Хаҥалас иһинэн олус үчүгэй маннык. куонкурус баара. Уопсайынан Саха сиригэр баар. Саха сиригэр баар. Биһиэхэ эмиэ баар этэ. Аман өскө эмиэ улууска үрдүкү миэстэлэргэ тахха сылдьыбытым. Ол иһин буллаҕына холобура оскуола лидера, кылаас лидера иһин биир санааҕын этиэхтээххин, тириэрдиэхтээххин диэннэр сибээстээннэр оннук үөрэтэллэр. Онтон оскуола эрдэхтэн оннук курдук тэҥҥэ маннык санааҕын этинэр, сааһылыыр гына үөрэппиттэрэ эмиэ олус кэрэхсэбиллээх. Онон өссө төгүл Хара орто оскуолатын араас сылларга үлэлээбит коллективыгар, үлэһиттэригэр, учууталларыгар, дириэктэрдэргэ барҕаа махталбын тириэрдэбин. Дээчи курдук. Оскуола бүттэ. Дьэ, оскуола бүттэ. Онто ити бүтэн бараҥын спорт хайысхатын талбатах эбиккин дии үөрэххэр. Туохха рабочай идэни баһылаабытыҥ. Итини ити туһунан Дьэ, ити туһунан буллаҕына, оччолорго промышленность күүскэ хайдан киирэн барбыта, ити вахтовый метод киирэн барбыта, онно син биир киһи бу холобура хахам сиригэр тугу эрэ туһалааҕы аҕалларбын диэммин физкультурнай үөрэҕи олох көрбөт этим. Тоҕо эбитэ буоллар, мин тренер буолуохпун олох баҕарбат этим, спорт эйгэтигэр тоҕо эрэ сылдьыахпын баҕарбат этим. Ол спортивнай лицейгэ үөрэннэҕим. Ол гынан баран Хайдах эрэ маннык дьоҥҥо туһалааҕы оҥороммун, нэһилиэкпэр тугу эрэ туһалааҕы гыннарбын, үлэлээн-хамнаан ол аҕам Терентьевтэр аҕа ууһа биэрбит иитиитинэн быһалаах техническэй үөрэҕи таллым. Онтон сварщик диэн идэ туһунан маннык кэлэннэр профориентационнай уруоктар буолаллар. Дьэ ол онно кэпсээбиттэрэ хайдах эрэ сэргээбитим аҕай уонна сварка маннык уотам айарын диэн олуһун интэриэһиргээн көрөр этим. Бу сварка процеһа хайдах барарый, тоҕо тимир тимиргэ сыстыһарый инньэ физика уруогар дьигинэн онно күүскэ үөрэниэхтээхпин. Биһиги Хара орто оскуолатыгар физика учуутала алтата дуҕаста да уларыйбыта. Ол иһин учуутал учуутал араас ирдэбиллээх буолар. Ол иһин Дьэ оннук курдук үөрэнэ киирэн бараммын өрүһү туораан иһэммин ханаам уларыйаалла. Баран иһэммин землестроитель үөрэҕэ киирэр эбиппин, Дьокуускайдаа тыа хаһаайыстыбатын техникумугар кэллим. Докумуоммун туох баар оригиналбын барыта онно биэрээстим, дьоммор кимиэхэ да кэпсээбэтим. Ийэбэр сюрприз буолуо диэн бараммын, докумуоммун биэрэн бараммын төттөрү харабар тиийдим. Ай ийэм да ыйытта, тугу ыйыттыларый, туох документ ирдэнэр эбитий диэн ыйытар, онно карта халтаратаммын харыттаам дэ. Онтон Ол ийэн бэтэринээргэ туттарсыбарда диэтэҕэ дии. Бэтэринээргэ киирдэ дии санаатаҕа. Ол сварщикпынан эмиэ буккуллаа дьэ буллаам дэ. Ол тухары оннук киирэ алдым, онтон кэлэммин бырааппынаан абитуриеннар түмүктэрэ таҕыста кэлэн көрүн диэн этэ. Оччолорго онлайн суох. Оннук буолла. Ону илиискэ таһаараллар. Баран истиэндэҕэ көрөҕүн этэ дии. Оо, ара тиийдим. Ысхатыга кэллим, зем Зем ким диэн Зем 13 диэн баалаата. Онно землеустройство киинигэр хайда эрэ бэйэбэр эрэлэ оһоҕотум. Иһин экзаменнарбын орто баалларга туттартаатаҕым дьэ уонна испиэһэк бытааһыттан таҕыстым. Зем диэн олох маннык 500 чоҕо киирбит. 504 хас эрэтэ конкурс. 18 миэстэҕэ. Аны бастаан биэһинтэн иһин хаҕалаатым, онтон биэһинтэн маны таххан иһэммин өссө аллараа түстүм. Онтон бырааппын үөһэттэн ааҕан түстүөтэҕим дии. Мин биэһинтэн аллараа көрүөм диэммин. Ол 500 киһиэхэ. Та олох түгэххэ дьуоппун хэрэйэбин ба. Арый сүүс иһигэр баар буолуохтаахпын диэн. Онтон ол киирэн бараммын быраатым өрөтөр буолбата. Үөрэх киирбиккэ миинээр олус үөрдэ дии. Онон мин ту соһуйааллым, хай землестроитель буолабын оччоҕо диэн курдук. Үс сыллаах үөрэх, үс сыллаах кэнтэ үрдэтиниэм диэммин биир өйбөр киирбитэ. Землеустроитель үөрэҕин таламмын толору үөрэнэн бүтэриэм диэн аатаам дии. Ол 500 500-тэн тахса оҕоттон төрдүс киһинэн киирээбиппин. Бюджетнай миэстэҕэ киирэбин өссө. Дьаха конкурстааҕа эбит дии. Күүстээх конкурстаах эбит аһаа оччолорго. Ол онно киирэн бараммын тэ үөрдүм-көттүм. Киирэммин ол землестроитель үөрэҕэр аҕыс күн үөрэнэн бараммын үөрэхпин быраҕаспын. Тоҕо да? Онтон черчение ити чертеж, харандаас, уруһуй өттүгэр олох ыарырҕатабын. Ол иһин буллаҕына хайаатаҕым дии. Та дьиҥинэн иһин киһи тугу эрэ булуо этэ, ол гынан баран ол техническэй үөрэх өттүгэр диэн ханаам баһыйбыт баһылаах. Та ийэм ол киирбиппэр туох да диэбэтэҕэ, бэйэм билэҕин, дьылҕам бэйэн илиигэр, бэйэм баһарынаҕын, үөрэн эрэ диэбитэ. Үөрэхтээх киһи буол, дьоһун киһи буол диир. Онтон ол үөрэхпин бырахпыппын эмиэ эппэтим. Эдьиийдээхпэр олорор дьоҕу эдьиийкээтигэр. Үөрэхпин быраҕан ба эппэтим, автобуһунан барабын, кэлэбин үөрэнэр, үөрэнэр, үөрэнэр диэбит курдук аныгы дьылларбын. Онтон биирдэ конспекты олордохпо эдьиийим кэлэн көрдө. Сварочный процесс инди уруйалара буллар де. Дьигинен землеустройство олох Хайа бу хайдах атын үөрэх буолбатахтан тос таҥас сууйаара студенческай билиэппин көрбүт этэ. Онно мен биир сылбын таах барыам дуо диэммин ол аҕыс күн үөрэнэн баран барҕан бараммын уолаттарым тохсус кэнтэ үөрэнэ сылдьаллар. 16 лиссиэйгэ миэстэ баар диэбиттэрэ, кэлэ сырыт диэбиттэрэ тиийбитим. Аны ол тиийэрбэр үөрэххэ киирэрбэр хаамай тугум диэн манчаарым мэдээлэ этэ диэбит курдук. Та маннык туох баар ситиһиилэргин портфолио курдук дьаһдьаан диэ. Ону бастакы страница мин Манчаары призера диэммин дьаһдьам. Тоҕо диэтэр үөрэхтэр спортсменнарга наадыйаллар. Ол иһин кураторга тиийэн биэрдим. Арыйда Манчаары призера диэн сылдьар. Сөп, хасын үөрэнэ кэлээр диэтэ, оннук курдук киирэ аллым. Онно оннук курдук сварщик үөрэҕэр киирэ аллым, биир сылбын таах мээнэ сүтэриэм да диэммин, оннук сылдьаммын толкуйданан бараммын Биир сыл үөрэнэн баар армияҕа баран кэлэр эбиппин диэн толкуйданным, онтон үөрэниэм диэммин. Арыый кыратык ситэ-хото толкуйданыахпын наада диэн баран ол үөрэххэ киирэммин бүтэрбэтэҕим ол үөрэҕи. Сварщиккын. Үөрэнэ сылдьыбытым уонна армиялаан хааллым. Армияҕа ыҥыраннар. Ханна сулууспалаабыккыный да? Ну ол үөрэнэ сылдьаммын баран бараммын Үөрэхпин дьиҥинэн бу бүтэрэрим кэллэҕэ дии. Ону военкоматтар ыҥыран бараннар икки күн иһэр түргэн-түргэнник дьаһайах хоннор бэрийэннэр армия ыыта эстилэр. Мин дипломнайбын кэпсиирим эрэ хаала сылдьар. Барытын бэлэмнээн үөрэнэн туттардаҕым да дьиҥинэ. Онтон туохха Хабаровскайга барбыппыт. Волочаевка диэһэргэ тиийэммит курс молодого бойца ааһабыт. Онтон буллаҕына, онтон араарыылар буоллулар. Мин буллаҕына зенитно-ракетнай войскаҕа тиийдим. Противовоздушная оборона төрдүн үһүс километрга Хабаровскайтан тэйиччи турар Анастасиевка нэһилиэнньэҕэ зенитно-ракетнай войскаҕа тиийэммин электродизелист оруолунан, ээ оруолунан диэн буолуо да, дуоһунаһыгар таһалдаатынан тиийдэҕим дии. Арай Саха тиийдим. бөҕө буолуо. Хака та бастаан князь Молконка тиийэн арахсарбытыгар сахалар иһин элбэх этибит. Онтон ол онтон өссө араарыыларыгар мин чааспар тиийэрбэр холобура туох этэ. Соҕотох хакат. Испиэһэ көрдүм. Олус соҕотох хакабын. Оо диэн буолла. Такайда хыныахпына. Хака иһиртэ сылдьар нууччалаахпын Амма Покровкаттан Сергей Уваров диэн табаарыс баар, Миннэттэн сылдьар Эмиль Юсупов диэн уол баар. Да, но туох баар нуучча тылбын барытын хостоон оскуола үөрэммиппин да. Тан нууччалары кытта сылдьан хайда эрэ киһи түргэнник эйгэҕэ үөрэнэр эбит. Нуучча эйгэтигэр сылдьан Нуучча эйгэтигэр сылдьаммын тылым ол гынан баран то бастакы этээскэ биһи баарбыт, иккис этээскэ хахалар бааллар. Ол иһин кэбиттэ кэмигэр хака тылынан кэпсэтэ сылдьан, кынан баран ол чааспар ротабар нууччалар дивизион диэн тэбиһиэнэ. Онно оннук курдук эмиэ армия тиийэммит ытык иэспитин төлөөбүппүт, олус сүүрдэ сылдьан кэлбиппит армияҕа киһи олус элбэҕи билэр, көрөр, эр киһи быһыытынан хайдаҕын, токкуйун даҕаны ситэр-хотор. Онно армия кэнниттэн кэлэн бараммын арай Сөмөлүөттэ түһээппит кытта эрийдилэр. Онно Терентьев Серафим Александрович дииллэр. Аһаа диэтим. Диплом когда заберете, документы диэтилэр. Мин аттестаппын ыралла тиийиэм диэн аатаан дии. Онтукайым буоллаҕына ол үөрэххэ киирэммин эмиэ көхтөөхпүн көрдөрдөҕүм дии. Араас мероприятиеларга кыттаммын хата ол онно олус сүрдэ өйдөөннөр диплом оҥорон биэрбиттэр. Ол дипломмун туппутунан сылдьыбытым. Үөрэххэ киириэм дии сылдьаммын 2015 сыллаахха армияттан кэллэҕим дии. 2013-кэ оскуоланы бүтэрэн армия тиийэн биир сыл сулууспалаан баран 2015-кэ кэлэммин Хапсаҕайга тренерим миэнэ бастакы тренерим. Оннук күн бүгүнүгэр дылы тренерим буолла дии. Билигин да тренердаа дьарыктанаҕын диэччи она. Билигин хапсаҕайы тохтото сылдьабын. Ол бастакы тренерим Саха сиригэр хапсаҕайга бастакы үтүөлээх тренер Куличка Александр Степанович дии. Кини буллаҕына та маннык уулуссаҕа хаама сырыттахпа көрүстэ, кэпсэттэ, бу ки тугу гына сылдьар эбитий диэбит. Хасы үлэбэр кэлэ сылдьаар диэтэ. Онтон тренерим уолун мүччү тутумаары да, оччолорго маастарбын толоро иликпин, Манчаарыга хапсаҕайга үһүс буолан ба онон бүттэҕим дии. Ол иһин буоллаҕына хайаата, ыҥыран да үлэ баар диэтэ, Төҥүлүгэ бараҥҥын баһаарынай чааска киирэҕин да диэтэ. Кини баһаарынай чаас Мэҥэ Хаҥалаһы көрөн олорор этэ. Аны буллаанаттан Өр-өтөр буолбатым, толкуйдаабатым даҕаны, сөп диэтим, баарбын диэтим, билигин таххан таҥаспын бэлэмнэниэм, хассын төҥүлүлүөм диэтим. Ийэм ийэбэр тиийэн үөрүүлээх хонуммун үллэһинним. Ийэм үөрдэҕэй, дьэ маладьыас, бэйэм баҕарбыт үлэн мин оҕо сылдьаммын инник. Ис дьыалаҕа дуу эбэтэр итиччэлэргэ муодата оннук баалаах. Киһи барыта структура үлэлиэн баҕарар да, баһаарынай чааска үлэҕэ киирэммин, Төҥүлүгэ тиийэммин үһүс нүөмэрдээх аҕыйах ахсааннаах баһаарынай чааска караул начальнигынан ананан тиийдим. Ыксалаа быһымайга министерствотыгар. Онно тиийдибит. Үлэлээтим. Где-то сыл аҥара үлэлээн бараммын Майаҕа көһөн кэллим. Диспетчер дуоһунаһыгар. Аны баһаарынай гарнизон диэн Мэйэ Хаҥалаһы барытын көрөҕүн. Мэйэ Хаҥалас иһигэр туох эрэ умайыы, туох эрэ буолла даҕаны барытын докумуону толору оккоҥ куоракка ыытаҕын. Ол онно киирэммин диспетчердээтим. Онтон диспетчердыы сылдьаммын баһаарынайга көспүтүм. Оннук курдук баһаарынайга көһөн бараммын инструктор дуоһунаһыгар эмиэ үлэлээн ылбытым. Онто баһаарынайга түөрт дуоһунаска үлэлээммин 5 сыл этэҥҥэ үлэлээтим. Ал армия кэнтэ 2015 2020 дылы. Ол тухары үөрэххэ киирбэккэ сылдьабын, сварщик дипломнаах сылдьабын. Онтон 2020 сылга дьиэ кэргэммин кытта манна куоракка көһөн киирдибит. Дьиэ кэргэмминээн көһөн киирэн бараммыт Бэйэҥ кэргэҥҥин оҕолоргутта. Көһөн киирэн бараммыт өр токкуйдар кэнниттэн көстөхпүт дии. Көһөн бараммыт туохтаатыбыт. Үөрэх киириитэ буолла. Уруубуна хааччах буолаабыта, барыта онлайн көспүтэ. Ол кэмҥэ СВФУ-га орто үөрэх тугунан ылаллар диэн буолла. Ол онно туттарыстым. Онно үрдүкү баалларга экзаменнары аастым. Араас ньымалары туһанан. Уонна үс үөрэххэ киирдим. Икки физическая культура уонна спорт института, педагогическай уонна технология спортивной подготовки диэн кафедраларга киирдим. Онно аха иккис. Уонна биирим ФТИ. Физико-технический институт, инженер сварочного производства диэн машиностроениеҕа киирэммин это киирдэҕим дьэ баалларбынан. Ону токкуй турда, талыахха наада буолла. Педагогическое обучение диэн киһи иһин биир уһуйааччы, учуутал буолуоххун наада, эбэтэр тренер да. Онтон таһытан эрэ токкуйдаан токкуйдаан бараммын Тиһэҕэр дылы техническэй үөрэхпин тириэрдиэхтээхпин диэн бараммын үрдэтинэрдии ФТИ-га киирдим. Онтон күн бүгүнүгэр дылы этэҥҥэ үөрэнэ сылдьабын. ФТИ-га Хотугу Илиҥҥи федеральнай университекка бэһис курска үктэнним. Хата туох баар кутуруктарбын барытын туттардым. Онно билигин хайаатар да бүтэрэн бараммын, оттон баҕа санаа туһугар олоҕум сирдээбитин курдук спорт уонна физическэй культура институтугар туттарсан киириэм магистратураҕа диэн былааннаах дьон то былааным Аны магистратуран хоох буолар. Хоох буолар дьэ. Өрбө алтаһылтан хоох буолар. Оччотугар дьэ. Оччотугар эмиэ хаҥаттан туттарсан киһи хаһан баҕарар хаҥаны иһин биир көрө билэ сылдьыахтаах үөрэнэр диэн хаһан да хойут буолбатах ол иһин. Онно бэйэбин өссө биирдэ билиһиннэрдэхпинэ дии дьиэ кэргэн буоллаҕына туһунан кэпсээбэккэ хаалбыт эбит. Дьиэ кэргэним Кэргэннээхпин тапталлаах Саргы диэн бэйэтэ Майаттан сылдьар икки оҕолоохпун. Кыыһым сэттэ саастаах, оскуола үөрэнээччитэ сэттис оскуола үөрэнэр, уолум буллаа биэстээх. Хаһан ыал буолбуккутуй? Биһи уллаана 2016 сыллаахха доҕорбут төрөөбүт күнүгэр маҥнайгыбытын көрсүбүппүт. Онно харахпынан сөбүлээн, сүрэхпинэн хайҕаан, хайаатаҕым дии. Таһа бүлүү көрдүм, билистибит, таманнык симик соҕус этим. Наһаа хаҥалаах иҥин буолбатах бастыы билсэр киһим мантан биир дууһабар киллэрдэҕим дьэ уонна эр киһи курдук бастыы хардыылары бэйэм оҥортолообутум 2016-ҕа билсибиппит уонна номнуо балтараа сыл буолан баран да 2017 сыл атырдьах ыйыгар ыал буоларга санаммыппыт. Онно ыал буоларга дьоммутун билиһиннэрбиппит дьоммутун билиһиннэрэммит ыал буоларга бэйэбит хайаатахпыт. Ону ол хайаан даҕаны үс-түөрт сыл олоруохтааххын ин диэн туохтаах буолла дии. Сааскытын сиппит дьон буоллаҕыт. Онно 2017 сыллаахха өбүгэбит сиригэр диэххэ Ходоро сиригэр ыал буоламмыт күн бүгүнүгэр дылы этэҥҥэ олоробут. Оннуттан үлэлии-хамныы сылдьабыппа. Бу спортивнай комментированиеҕа, бу спорт сырдатар эйгэҕэ хаһааҥҥыттан кэлбиккиний? Ону да ким сирдээбитэй? 2020 сыллаахха ол хаайтарыыга сытан ат сүүрүүтүн сэҥээрэбин, барытын сурунабын, бириэмэлэр бааллар, дааннайдар бааллар. Оннук сытаммын куйаар ситимигэр арай сирэй арыйаммын үлэлэттэхпэ хайдах буолуой диэн толкуйдаан бараммын кэргэммиттэн ыйыппытым. Маннык гыннахпа хайдаҕый, тугуй диэммин. Дьоннор ону маны суруйан таһаараллар этэ. Оннук маннык мунньуллан сылдьыбыт эбит бу санаатахха. Эн билиҥ көрүҥ киэҥ була. Оҕордаххыттан Ол суруммуттарбын игин дьоҥҥо тириэрдэммин ат сүүрүүтүгэр информация оччолорго оттон билигин даҕаны олох элбэх диэбэккин. Холобура, биирдиилээн киһи билэр. Ну, та киэҥ эйгэ биллим, бэйэм саастыылаахтарым баҕар ким эрэ интэриэһэ интэриэстэниэ диэммин сыаллаах-соруктаах сарыйан бараммын бастакы туохтары ити президент билигин кыайыылаахтары киллэртээх киирэн бардым мээнэ. Онтон тэһин дьон болҕомтотун ылар буолла, дьон кэтэһэр буолла дии. Онно хайдар үлэ курдук оҥоһуннум. Онно ол сылдьан үлэлии-үлэлиибин оннук хааччах кэмигэр 2021 сыллаахха сүүмэрдиир күрэхтэр буоллулар. Онно көрөөччүтэ суох диэн буолла. Онтон көрөөччүлэрбин мин дьон туһугар тугу эрэ үтүөнү аҕалар диэн санаам баһыйан көҥүллэтии ылан, ол анализтары ааһан, QR-кодтанан да көҥүл ыламмын федерацияттан көҥүл ылан быһа биэриини таһаарыахха диэммин куйаар ситимигэр тиийэммин таһаара турдум да сибээс хата үчүгэй этэ үс хатыҥҥа буолбута онно ол кэпсии тураммын то маннык кэпсиир кэпсиэхтээхпин диэммин тиийбэтэх просто сырдатыахтаахпын түмүгү көрдөрүөхтээхпин диэн тиийбитим ол гынан хайдах эрэ онно арыллаабытым эмискэ баайы дьоннор ыйыталлар уонна эппиэттиибин онтон комментатор хаҥатын истэстэбин Эмиэ хаҥаран көрдүм, баар эбит. Онтон аттары иһин билэбин, ийэлэрин, аҕаларын көрдөрүүлэрин. Оннук курдук кэпсии турдахпа мин дьолбор диэххэ да федерация исполнительнай дириэктэрэ Татьяна Васильевна Нинотович Копылова истэн баран, хата бу олус үчүгэйдик хаҥарар уол баар эбит дии. Бу уолу комментаторга боруобалаан көрүөххэ баар этэ диэн Хасына миэхэ арай сурук көтөн кэллэ. Сааппар. Маннык диэтилэр, федерацияттан хоруйабыт, Татьяна Васильевна диэн буолабын, билэрим буолуо диэтэ, билэбин диэбитим, оннук курдук кэпсэттибит. Эйигин Ил Дархан бирииһигэр ат сүүрүүтүгэр саҥардыахпытын баҕарабыт, хайыгына диэтилэр. Аһаа диэбиппин бэйэм да билбэккэ хааллым, үөрдүм-көттүм аҕай, олох өрө кирии түстүм. Оҕо аһааспыттан баҕа санаам оҥостон кэлбит ыра санаам олоххо киирэн эрэриттэн олуһун долгуйбутум, олус күүскэ бэлэмнэммитим, икки күн үс күн утуйбакка диэн да урунуу бөҕө дьоҥҥо бу маны тириэрдиэхтээхпин маны эттэхпэ туох дии саныахтарай хайыахтарай араас толкуйдар олох киирдилэр ол онто хаҕаламмыта барыта аха аны ол ирдаххан бирииһигэр мин дьоҥҥо сэргэҕэ кэпсиирим суох буоллаа дии аҕыйах киһиэхэ ол кыттааччыларга хаҥарыахтаах эбиппин ону буллаҕына ыллылар уонна саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа Максим Березины кытта олороҕун диэмэстилэр ол буолар күнүгэр кэлбиппэр Оо, дьэ хайдах эрэ бу хаҕыланыым олус улаханнык хаҕыланан эрэр, оннуттан бэйэбин уоскутуннум, баран иһэммин эппиттэрин кэннэ соһуйан бараммын хайдах гыныахпыный төһө бараммын тиийиэхтээхпин диэммин бастакы сүрэхтэниим онно буолбута. Оттон кимиэхэ да эппэтэҕим. Ол онно комментатордыы барар буоллум, хайыыр буоллум. Ону дьоннор истэннэр соһуйбуттара этэ, бэйэбэр эрийбиттэрэ, хоруйбуттара, сөбүлээбиттэр этэ, учууталларым да истибиттэр этэ. Онно дьэ оҕобут маладьыас, бу акка киирэн эрэр эбиккин, хаҥарар дьоҕургун өссө сайыннар, хайдан ис, ити тыллар кынаттааннар, хайда эрэ манна комментатордыахпын баҕарар эбиппин диэммин халкы өссө үлэлэһэҕин да диэбиттэрэ. Үлэлэһэбин диэн сөбүлэҥ биэрдим. Уонна Манчаары оонньууларыгар бардым. Ити 2001 сыллаах. 2001 сыллаах. Онно эмиэ хааччахтаах. Бүлүү, үһэ Бүлүүтэ дии. Ох, Горнайга, Бэрдьигэстээххэ буолар. Өбүгэм дойдутугар тиийэммин Манчаары оонньуутугар бастакынан туох быһыытынан сүрэхтэнним, судьуйа быһыытынан, комментатор быһыытынан. Онно эмиэ дьон истэн сөбүлээбит этэ. Критикэлээччилэр да бааллар. Ол критиканы төһөптөөхтүк ылыннаххына олус наада дии саныыбын. Дьон эйиэхэ син биир үчүгэйи баҕаран этэллэр былай, сыыһаҕын ыйан-кэрдэн. Оннук курдук отто күн бүгүнүгэр дылы Саха сиригэр ыытыллар туох баар улахан күрэхтэһиилэргэ барытыгар хаҥардым, туох баар толору ыһыахпын ситэн олоробун, олус астынабын. Онтон ол сылдьаммын бу билигин Айран тэрилтэҕэ YouTube эйгэтигэр хайдах киирэн хаалбыппын кэпсиим дии. Ити буоллаҕына 2022 сыл этэ, олус Бу Айран маҕаһыын буллаҕа дии. Уонна бэйэтэ YouTube каналлаах. Таҥаһы бу командалары экипировкалааһыны оҥорор маҕаһыын буллаа дии оччолорго. Кыра маҕаһыын, дьоҕус маҕаһыын. Дьэ бу хаҥата арылланнар, дьэ кыахтарын ылан иһэннэр. Макар Николаевич Зырянов, Баһылай Платонович Ноговицын бэйэлэрин баҕа санааларынан кинилэр эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдиэхтэрин, спорду сырдатыахтарын баҕараннар канал арыйаллар. Бастакы ыалдьыттара Дыгын оонньуутун кыайыылаах Алексей Уваровскай буолбута. Ол биэриилэрэ эмиэ олус дьон биһирэбилин ылбыта. Онтон ол хаҕылаабыт уоллара оттон кэккэ биричиинэлэринэн тэрилтэттэн үлэлээн бүтэр. Ол киирбит үлэни салҕыыр туһугар кинилэр бэйэлэрин истэригэр мунньахтыыллар. Онно буоллаҕына кинилэргэ Максим Тихонов сүбэлээн биэрбит эбит. Серафим Терентьев, Семак Терентьев диэн уол баар. Ат сүүрүүтүн спорду барытын сэҥээрэр. Ол уолу боруобалаан көрүөххүтүн сөп буоллаҕа дии диэн эппиттэригэр Макар Зырянов миигин билэр, нүөмэрим киниэхэ баар, тута эрийэн кэлэр. Мин буолла оччолорго ийэбэр таххан көмөлөһө сылдьабын дэриэбинэҕэ. Хаар түһүүтэ этэ ханнык алтынньы ыйа этэ. Алтынньы ыйга оннук гынан баран хайаата Эрийэн кэллэ, маннык-маннык идея баар, хайыыгыный диэтэ, ап диэтим, көрсө сылдьыахха, кэпсэтиэххэ диэн. Оннук курдуктан айараҥҥа күн бүгүнүгэр дылы үлэлии-хамныы сылдьабын. Та дьэ ат өттүгэр буоллаҕына ыра санаам оһуннум диэн этэбин дии. Мин буоллаҕына аҕабынаан, ийэбинээн ол туох баар тустуу, хапсаҕай күрэхтэрэ быһа биэриитэ кэллэ даҕаны хаһыаты олорон арарытабыт, тэҥнээн көрөбүт да, онно олороммун телевизорга Ыытааччылары көрө олороммун ити убайдар оччолорго Ырдьаас Кирээбин, Көрдүгэн, Александр Васильевич Васильев хаҥаларын истэн хайдах эрэ маннык испэр баҕа санаа үөскээбитэ. Оҕоһуттахпына мин эмиэ маннык хаһан эрэ телевизорга көстөн хаҥарбыт киһи диэн баҕа санаа спорт сырдатааччыта буолуом дуу диэн мин баҕа санаалар үөскээннэр оннук баҕа санаа туруорбутум онно ийэлээх аҕабар эппитим. Мин хайатар даҕаны биирдэ эмэтэ, саатар биирдэ ханнык эрэ түгэҥҥэ телевизорга көстөн ааһыаҕым диэммин, онно комментаторга буоллаҕына аҕабар эппитим. Биир ат сүүрүүтүгэр тураммын. Мин хайатар даҕаны хайыам диэммин. Комментатор буолуохпун баҕарабын диэбиппэр аҕам сөп, маладьыас, үлэлээ диэтэҕэ дии. Аны истэн испитэ, онно сүбэлээтэҕэ дии. Бу билигиҥҥэттэн хурунан хаҕалаатаххына, эн ол комментатордаргар олус туһалыа диэн. Оо, дьонно аттарга сылдьаммын ручка хоруйбат буолуутугар иһин тиийэ. Тоҥ оччолорго саас бу кулун тутар таһаҕалыыллар. Ручка тоҥуор диэри диэн. Ручка тоҥуор дылы хоруйа-хоруйабын. Ол суруммут программаларым миэхэ олус элбэҕи туһалаабыттара. Оннук сурунарга ийэм үөрэппитэ. Барытын хуруна сылдьыаххын наада, өйгөр туох кэлбитин блокнот билигин даҕаны блокноту илдьэ сылдьабын. Төһө даҕаны билигин төлөпүөҥҥэ киһи урунан сөп дии. Ол гынан мин кумааҕыга уруйдахпа быдан астынабын. Ол иһин ити оҕо хаас ыра санаата 100% билигин туолан олорор. Өссө сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ сырдатааччыта буолан олорон уонча сыланнараат түөн миэхэ инник диэн этэллэрэ буоллар мин олох соһуйуом этэ диэбит курдук дии. Дьэ бу эйгэҕэ Симакен туох уустуктарын көрсөҕүнүй? Бастакы биэриилэрбэр уустуктары көрсүм диэн бэйэм маннык туохпун кутталбын хатаана дьаппатаҕым. Хайда эрэ кыбыстыыны бу холобура ат сүүрүүтүгэр кэпсииргэр эн трибунаҕа туран кэпсиир буоллаҕын дии ыраахтан эн сирэйгин хараххын хайдах манералаахта хаҥараргын ким даҕаны кэтээн көрбөт буоллаа дии. Онтон буллаҕына ол оннукка үчүгэй этэ. Ат сүүрүүтүгэр холобура хаҥарарга уонна маннык түргэн-түргэнник барар буолан кэпсииргэ даҕаны бу күрэхтэһии тыҥааһынын тириэрдэргэ туох буолла чэпчэки этэ диэххэ сөп. Оннук чэпчэки үлэ буолбатах гынан баран ол миэхэ хайдах эрэ испэр оҕо эрдэхпиттэн баар буолан чэпчэкитик бэриллибитэ. Онтон бу Айран каналга киирэрбэр бастакы биэриибэр Олус ыарахан этэ. Тоҕо диэтэххэ, мин камераҕа хаһан да уһуллубатах киһи уһуллаҕым дии. Таах бэйэбит испитигэр дьээбэлэнэн уһуллаҕын. Гынан баран бастакы камераҕа уһуллуум Максим Тихонов Геликс Макс каналыгар Лээги кубогар манна аттары билиһиннэрбитим, билэр киһи кэпсээ диэбитэ. Онно эмиэ холобура хаста даҕаны дубльлаабытым. Хаҥаран иһэммин сыыһан кэбиһэр этим, ону аа манна быһыллар хайыыр диэн быһааран эттэҕэ дии. Быһыллар хайыыр эн сирэйин постоянно көстөн олорбот, кыбыстыма, көрөн да олороҥҥун аах диэн. Мин буллаҕына олох маннык өйбүттэн этэ сатыыр буллаҕым дии. Онно иһин биир долгуйан буккулла турабын. Ол иһин ол оннук курдук буолбатах кини туораттан уһуллаайы. Онтон бу буллаҕына каналга үлэлии киирэн баран киирии тылын этиибиттэн олох долгуйан итиргээн, сарсыарда аҕыска тиийдибит. Коркин турнирыттан хаҕалаатыбыт. Онно мин үлэм тоҕо эрэ эмиэ оннук норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһииттэн хаҕаланна. Ол буоллаҕына холобура атка комментатордыырым Ил Дархан бирииһиттэн улахан бириистэн хаҕаланна эмиэ. Олох уопсайынан улахан түһүлгэттэн саҕаланар эбиккин. Улахан түһүлгэттэн хаҕаланар буолан хайдах эрэ Долгутуулаах тоҕуллаа Долгутуулаах. Ону олох камера даҕайда даҕаны итиргээн киирэн барамын өссө манна хайдах эрэ кэлэҕэйдиир да курдук буолан ылбытым. Онон билигин бастыы биэриилэрбин киирэн көрдөх буолах күлэ-күлэбин көрөбүн диэбиккэ дылы. Олох маны хэрэнэ хэрэнэн эҕэрдэ дороолору диэбит курдук. Бу биһи уллаана маны уста кэллибит, оннук онто билим уллаана хаҥара үөрэннэм де тылым Оны эйиини тахха. да көрөллөр, истэллэр, билэллэр Дьон дьон көрөн оно сыыс тыла хаҥара хатаабаппын, көннөттөрүллэр, ону олох бу монтажтанар ин диэн өйдөбүл оччолорго хоохпо. Онтон олус элбэх материал уһуллубут икки күн иһигэр Олимпийскай чемпионнары кытта кэпсэтэн бастыы күнүгэр Хадара киһи кыбыста соҕус сылдьыбытым, хайда эрэ симик баайта сылдьыбытым. Тренердарга чугаһаан иһин кыралаан то кэпсэтэн бастакы опытым оннук ааспыта. Онтон буллаҕына иккис күнүгэр хайдах эрэ олус арыллан үлэлээбитим. Хайдах маннык күрэхтэһии тыынын тириэрдибитим дии саныыбын. Оннуттан олус сөбүлээбитим киирэн бараммын. Бу күрэхтэһии онтон тиийэммин көрдүм, хайдах оҥоһулларын көрдүм. Үлэттэн таххарын биллим, уустуктардаах эбит диэн биллим. Күрэхтэһиигэ тиийэҥҥинэн сөптөөх тыллары хаҥарыаххын наада, спортсменнары дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэриэххин наада. Оннук формат оттон холобура быһа биэриилэргэ баар буоллаата кинилик выпуск быһыытынан таххыбатах этэ. Онон саҥа сүүрээн курдук киирэммит күн бүгүн ол иннинэ Макс Тихонов ыыта сылдьыбыта ол гынан баран кини ол кэмҥэ тохтуу сылдьар кэмигэр биһиги киирэн биэрдэхпит дии. Оннуттан араас улахан түһүлгэлэргэ тиийэ сырыттыбыт. Иван Неригин түһүлгэтигэр тиийэ сырыттыбыт. Киһинник саха сириттэн таххан атын күрэхтэри көрдөҕүнэ өссө хайдыыны ылаҕын. Опыт бөҕө кэлэр. Уустуктары иһин биир көрсөҕүн. Холобура бу дьону кытта кэпсэтэ олороҥҥун техникаттан хаһан баҕарар аккаастыан сөп. Холобура микрофонун холбоммотох буолуон сөп. Уустуктара диэн ол буолуон сөп. Оннуттан Онно туох да уустуктардаах диэбэппин. Үлэбэр үөрэ-үөрэ барабын, үөрэ-үөрэ кэлэбин. Миэхэ оттон үлэм бырааһынньык курдук буолла дии. Сөбүлүүр дьыалабынан дьарыктана сылдьарбыттан олуһун диэн дьоллоохпун. Уонна буллаҕына бу түгэннэн туһанан Макар Зыряновка, Баһылай Ноговицыҥҥа миэхэ бу үлэлиирбэр, бу дьоҕурбун өссө сайыннаран биэрэрбэр кыах биэрбиккитигэр улаханнык махтаныахпын баҕарабын түгэнинэн туһанан онно күн бүгүнүгэр дылы этэҥҥэ сүүстэн тахха биэрини уһуллубут. Ити олус элбэх туох икки икки аҥаар сыл буоллум үлэлээбитим уонна кэннигин эргийэн көрдөххө олус элбэх эбит диэммин бэйэм сыаналыыбын оннуттан хаамай сүрүнэ дьон биһирэбилин ылан дьон билиниитин ылынан уонна дьон холобура билэр, көрөр буолуутун иһин олус диэн оннук олох умсугуйан туран наадыйбаппын эрээри дьон билэрэ, көрөрө кэлэн чүөбэ биэрилэр устаҕы диэн диэтэхтэринэ киһи кынаттанар оннуттан онно санааларын үллэстэн бу уопсай бөлөххө олорон маннык маннык бэйэлэрин баҕа санааларын этэллэр оннуттан тустууну хапсаҕайы дьиэ саха төрүт көрүҥнэрин олус диэн билэр буоламмын үлэлииргэ чэпчэки. Дьэ эти Симагтан бу спортивнай уопсастыбаннас былыр-былыргыттан олоҕурбут маннык биир холбоһуктар дии биир эйгэ аны холобура итиннэ дьэ бу киириигэ эйигин ылыныыга бу дьону кытта билсиигэ билсии хайдах этэй эйиэхэ эдэр киһиэхэ Мин былаана ол бастаан үлэлии киирэрбэр сүбэлэттэрбитим. Ата сүбэлэттэрим да Александр Посельскайга, Николай Бэстиинэпкэ, ити Максим Тихоновтан, убайдартан, Көрдүгэнтэн игин ыйыталаспытым, хайдах туох кэпсиэххэ сөбүй, дьон болҕомтотун хайдах тардыахха сөбүй. Ону былаана хаамай үчүгэй сүбэни миэхэ Александр Посельскай биэрбитэ. Эн холобура дьоҥҥо тириэрдиэххин баҕарар буоллаххына, билэргин кыбыстыбаккаан оҥорон иһиэхтээххин диэбит. Онно хайда эрэ ол тыллар кынаттаабыттара, күн бүгүнүгэр дылы оннук сылдьабын. Мин бу дьыаланы сатыыбын, ол аата оттон барыахтаахпын буллаа дии. Сатыахтаахпын, билиэхтээхпин диэбит курдук да. Оннук курдук. Толлума диэн. Толлума диэбит. Тоҕо толлума, бэйэн сатыыргын оҥорон кэбис диэбитэ. Оннук үлүөр ыарахан буолбатах, тем более хаҥара үөрүйэх киһигин, онтон оннук курдук. Күрэхтэһииттэн күрэхтэһии күүскэ эбиллэ киирэн барбытым, бэйэм даҕаны ону хайаабытым. Олус күүскэ үлэлээн иһэммин балыыһаҕа киирэммин тохтуу сылдьар кэммэр номнуо төрдүс-бэһис биэриилэртэн дьоннор сүтэрэр буолан киирэн барбыттар хаайа бу биэриилэр тоҕо таххыбат буоллулар ыйын диэн. Аны тустуу буоллун, аны быһа биэриилэр эмиэ биэрэбит диэти, холобура телеграм-каналынан буоллун, ВКонтакте сыһыарыга буоллун. Ол онно эмиэ дьоннор олуһун диэн кэтэһэн, күүтэн көрө сатыыллар. Ол иһин буоллаҕына киһи маннык дьон кэтэһэрин кэтэһиннэрэн баа сылдьар олус ыарахан. Ол иһин буоллаҕына бу дьоҥҥо сэргээх хайаан да тахсыахтаахпын диэн холобура араас түгэннэри уустуктар да баар буоллуннар киһи хайаабат. Ону мэһэй курдук оҥостумуохха наада. Ол ону туоруурга ньымалары булуохха наада. Оннуттан ити олус чэпчэкитик киирбитим диэххэ сөп билсиигэ. Тиийэммин кэпсэтэбин, интервью ылан бараммын, холобура туран хааламмын 5 мүнүүтэ кэпсэтэн, сүбэлэттэрэн, хайдах гыныахха сөбүй, мин саха тылынан бу курдук хаҥардахпына, бу тыл холобура нууччалыыттан киирии тыл сахалыыта туох диэн буоларый, диэбит курдук ыйыталаһаммын Сахалыы тылынан хаҥараһытыгын биэрилэргэ. Тоҕо диэтэр то биһиги билим билэрбит курдук ыччаттарбыт нууччалыы тылынан хаҥарыылара, саха тылын өйдөөбөт буоллулар олус элбээтэ. Ол иһин тархатыы бардын диэммин оннук хаҥараһытыыбын сахалыы тылынан. Онтон нууччалыы кыбытык тыллары олох көҕүрэтэ сатыыбын төһө кыалларынан. Дьэ олус ыарахан. Ыарахан, ол гынан баран оннук хаҥардахха биэрии ис тыына уларыйар курдуга. Ол иһин оннук толкуйдаах хайыыбын. Ат сүүрүүтэ буоллун, ат сүүрүүтүгэр эмиэ холобура ат сүүрүүтэ, хапсаҕай, ити национальнай саха дэгит көрүҥэ буоллун да, билигин хаҕа күрэс тиэрминнэрэ киирбиттэрэ, ол ону эмиэ оттон кыратык үөрэтэммин номнуо дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥ эйгэҕэ тарҕатааччы буоларбыт быһыытынан хайаатар даҕаны тутта сатыыбын. Онуттан дьону кытта сахалыы кэпсэтэн, бу холобура Уустуктар диэн күрэхтэһиигэ олус элбэх киһи холобура кэпсэтэн, ыйытык биэриэн баҕарар, ону сүүрэ сылдьаҥҥын түгэн буоллаҕа дии. Кыайыылар буоллуннар, хотторуулар буоллуннар, ону тиийэҥҥин көрөөччүлэргэ бу холобура иһитиннэрии спортсмеҥҥа ыла баран истэххэ аһаастаах дьоннор иһин тохтотон кэпсэтэ сатааччылар. Ону олоххуттан ыксыы сылдьабын, өп буолуо диэн сүүрэн хаалбаккаҕын тохтоон тураҥҥын убай мин бу үлэбинэн ыксыы сылдьабын, хайаатар да билигин кэлиэ, манна кэтэс диэммин тиийэн үлэбин оҥорон кэлэн кэпсэтэбин. Анаа атастаһаллар. Ол оннук эмиэ киһиэхэ көмө буолар, ол гынан баран мэһэй буолбатах ол. Тэйигин били хайҕыы көрөллөр буоланнар. Саҥаҕын иҥэҕин иин сөбүлүүллэр буоллаҕа дии. Онтон кими холобур оҥостор этигит, ким үлэ маннык курдук буолуохпун баҕарабын диэн аныыр этин, кими маннык кэрэхсээн көрөр этигин, холобур спорт комментатордар элбэхтэр дии. Мен буллаҕына спортка бэйэтигэр Леонид Николаевич Спиридоновы холобур оҥостор этим оҕо эрдэхпиттэн спорт министрэ билигин Олимпиада икки төгүл кыттыылаах аан дойду призера. Кинини холобур оҥостоммун бу үлэбинэн туһанан кинини кытта олох тэпсэн олороммун биэрии устан таһаарбыппыттан олуһун диэн киэн туттабын. Холобура мин кинини бу курдук ыкса билиэм диэн холобура оҕо сылдьан билбэт тыллаам дьэ онон үлэ ситимнээн спорт ситимнээн холобура кинини кытта үлэлэстээх буоллаҕына бу тыл өссө өттүгэр саҥарыы өттүгэр мин Александр Васильевич Васильев көрдүгэни олох үрдүктүк тутабын уонна кинини холобур оҥостобун диэн мин олох аһаҕастык этэбин. Ото уопсай инники былааннарын холобура бу сырдатар иһитиннэрэр то эйгэттэн арай холобура инникитин хайа диэки суолгун хайыһыннарыаҥ этэй? Мин буллаа бу сырдатар, тархатар үлэбэр холобура киһи биир сыаллаах-соруктаах буоллаҕына үлэ тахсыылаах буолар диэн этэллэр дии. Мин буллаҕына бу спорт бастыҥ сырдатааччыта буолан тураммын холобура Сыалым-соругум билигин мин төрүт көрүҥнэри дьоҥҥо-сэргэҕэ күүскэ тарҕатаммын, Сахаада ассоциация бастыҥ сырдатааччыта буолуохпун баҕарабын диэн аһаҕастык этэбин. Тоҕо диэтэр киһи сыаллаах-соруктаах буоллаҕына, ол онно дьулустаҕына кырдьык үлэ буллаҕына ситимнэнэн баран иһиэхтээх. Уонна буллаҕына оттон бу спорду сырдатыынан мин хаамай үрдүк сыалым-соругум Холобура, Россия таһымнаах күрэхтэри олус элбэхтэ уһулуута барыы-кэлии ыараханын иһин хайдах эрэ туора ньымалары булан, аан дойду буоллун, Европа, Азия чемпионаттарын онтон хаамай чыпчаах спортсмеҥҥа да буоллун, бу сырдатар киһиэхэ да буоллун Олимпийскай оонньууллаа диye ол оннук баҕа санааны толоробун. Оннуттан ол туолуо диэммин эрэниэхпин да сөп. Ол буллаҕына биһиэхэ туолуон сөп этэ. 2024 сыллаахха ол гынан бараттан биллэн туран билиҥҥи бу балаһыанньанан сиэттэрэн кыаллыбата. Холобура, былырыын 2024 сыллаахха мин улахан оһолго түбэспитим. Этэргэ дылы айыыларым араҥаччылааннар мин тыыннаах хааламмым күн бүгүнүгэр дылы сүүрэн-көтөн бу үрүҥ халааттаах аанньаллар миигин атахпар туруораннар, чугас дьонум өйөбүллэрэ баар буолан, үлэлээн-хамнаан тоол спорт бастыҥ сырдатааччыта буола үүннүм диэммин махтанабын. Сүгүрүйэбин, оннуттан көрөөччүлэрбэр эмиэ олуһун диэн махтанабын. Кинилэр миигин бу курдук ситиһиилэргэ сирдииллэр, кынаттыыллар буллаа дии. Оннуттан ол холобура суол саахала буолбатаҕа буоллар биһиги былааммыт олус киэҥ этэ. Кыргызстаҥҥа Бишкеккэ Олимпийскай оонньууга сүүмэрдиир Азиатскай сүүмэрдээһин устуохпутун баҕарбыппыт, Азия чемпионатын устуохпутун баҕарбыппыт, Россия чемпионатын көҥүл тустууга устуохпутун баҕарбыппыт. Ол гынан баран туох эрэ тохтотон оннук буоллаҕа дии. Холобура, ону ким даҕаны кими даҕаны буруйдаабат, просто буолбут буоллаҕа, киһи хайдах да гыммат. Кэннибитигэр баарга махтанабыт, иннибитигэр эрэнэбит диэн бара сылдьабыллах. Ол иһин Тан сыал-сорук ити курдук. Сөп. Дьэ, Сибак, махтал эйиэхэ бу хас да чаас устата үчүгэй кэрэхсэбиллээх баҕайы киһи манна олох хараҕар ойуулаан көрөр кэпсээтин кэпсээтин. Бу эдэр киһи лоп бааччы тылгынан, баай өскү тылгынан өскүнэн миин олох сөхтөрдүн диэххэ махтал ситиһиилэри кытаат. Дьэ, махтал буолуохтун, онто эһиэхэ эмиэ бу ыҥыран кэпсииргэ кыах биэрбиккитигэр то киһи маннык санаатын хаһан эрэ киһим биир арыйыахтаах буолла дии. Ону тиэтэ ааспыкка таһаарбыппар бу хорутааччыбар махтаныахпын баҕарабын. Бу киниэхэ эмиэ махталгытын тириэрдин доҕоттор. Кини баар буолантан бу улуус медиалар миигин устан, хайаан кэпсэтэн сырдаттылар. Махтал буоллун, каналга хоруттарын, санааларгытын үллэстин, инникигэ этиилээх буолуҥ.